Tsis txhob ntshai. Nqe 6, tshuav tsis ntev kuv yuav cug lub ntuj hab lub nplaj teb, thooj av hab dlej hav txwv. Nqe 7, kuv yuav rhuav txhua tsav tuab neeg hab yuav coj puab tej nyaj tej kub lug tso rua ntawm nuav, kuas lub tuam tsev txhaj muaj nyaj puv nkaus. Nqe 8, tej nyaj hab tej kub kws nyob huv nplaj teb nuav puav leej yog kuv li huv tuab si. Nqe 9, lub tuam tsev tshab nuav yuav zoo tshaj lub qub thaum u. Kuv yuav pub kuas kuv tsaav tuab neeg muaj kev vam meej hab nyob kaaj sab lug. Qhov ntawd tus Tswv kws muaj fwj chim luj kawg nkaus yog tus has li ntawd. Amees. Haleluyas. Tso rau koj lug. Haleluyas. Hnub no Vajtswv cev ib co lus zoo heev rau peb, tab sis nws los dhos rau Vajtswv txoj lus ntawm no zoo kawg li thiab, ua Vajtswv tsaug. Ok, haleluyas. Kuv Txiv Vajtswv tus uas tsim lub ntuj lub ntiaj teb, tus uas paub thiab pom tib neeg lub siab, lub hlwb txoj kev xav. Txawm yog peb yuav nyob rau qhov tsaus ntuj nti los qhov ntawd twb tsis tsaus rau koj. Txawm yog qhov uas peb muab zais nkoos hauv peb lub plawv tsis qhia rau leej twg los Tswv Yexus koj pom tag nrho. Es ua koj tsaug hnub no koj muab tau ib co lus uas zoo heev rau peb. Tswv Yexus, koj zoo kawg nkaus li, koj hlub peb tshaj plaws li. Koj qhia tas qhia thiab los peb yeej tsis to taub li. Es koj tseem ua siab ntev rau peb txhua tus uas tuaj mloog koj txoj lus, tuaj nyob hauv koj lub Zoom Yexus kev cawm dim no. Ua tsaug rau lub sij hawm no kuv Txiv, kuv yuav los rau hauv koj txoj lus. Kuv yuav nyeem koj txoj lus ntawm no nrog koj cov tub cov ntxhais nyob rau hauv no. Thov Vajtswv tus Ntsuj Plig Dawb Huv yog tus uas yuav txhais cov lus ntawm no. Txhob cia kuv lub qhov ncauj, kuv lub hlwb, kuv txoj kev xav, tab sis cia Tswv Yexus koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv yog tus uas yuav qhia tawm hauv kuv lub qhov ncauj tuaj xwb, thiab koj yuav qhib koj cov tub cov ntxhais uas nyob hauv no lub pob ntseg lub qhov muag kom sawv daws yuav to taub, kom sawv daws yuav khaws tau cov lus no mus txhim kho peb lub neej, peb tus kheej nyob tos Tswv Yexus koj yuav los tiag tiag. Muaj txhua yam txhua tsav nyob lub ntiaj teb no txawv tag. Lub ntiaj teb no ua zog koog lawm Tswv Yexus. Thov koj tuav peb kom ruaj ruaj rau ntawm koj, es muab kuv lub tus kheej ntawm no, lub qhov ncauj tus nplaig fij rau koj lub sij hawm no. Cia koj siv kuv mus raws li koj lub siab nyiam, Tswv Yexus, es ua koj tsaug nawb. Amees. Vajtswv koj zoo luaj li. Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm Hakhais ntawm no nws lub taub lus tias ua tau lub tuam tsev tshiab zoo heev no na. Haleluyas. Lub 7 hli ntuj hnub 21 uas yog tib lub xyoos ntawd, tus Tswv los hais rau Hakhais uas yog tus cev Vajtswv lus dua ib zaug ntxiv. Ok, haleluyas. Vajtswv lub hwj chim mas hlawv kuv tsam no li, ua Vajtswv tsaug. Vajtswv, lub sij hawm no yog lub sij hawm uas nim no Vajtswv txib Hakhais los hais cov lus no, rau qhov lub sij hawm thaum es haiv neeg Yixalayees raug khiav mus rau lub nroog Npanpiloos, cov neeg Npanpiloos muab lub tuam tsev hlawv kub hnyiab tag lawm na. Ces Vajtswv txib Hakhais los cev cov lus no rau lawv kom lawv kho lub tuam tsev dua tshiab no, kom lawv kho lub tuam tsev ntawd dua tshiab thiab. Lub xyoo ntawd, lub sij hawm ntawd, Hakhais yog tus uas Vajtswv siv los cev lus rau Vajtswv haiv neeg Yixalayees thiab hais rau tus tswv xeev kom lawv kho lub tuam tsev. Ok, tab sis lub sij hawm tam sim no, thaum peb los cuag Vajtswv lawm, peb yog cov neeg uas tawm tom, thaum Vajtswv hu peb los rau hauv Vajtswv lub xub ntiag, peb tawm tom lub teb chaws Iziv, lub teb chaws Npanpiloos rov qab los. Peb cov uas tuaj rau hauv no yog cov uas Vajtswv hloov peb lub cev uas yog Tswv Yexus tus Ntsuj Plig lub tuam tsev dua tshiab. Hnub no peb hnov cov lus zoo kawg nkaus na. Qhov no yog rau peb os. Amen. Ok. Vajtswv, koj zoo kawg nkaus li. Mus rau nqe 2, tus Tswv kom Hakhais hais rau Xelunpampees uas yog tus tswv xeev uas kav lub xeev Yudas hais rau Yausuas tus uas tus pov thawj hlob thiab hais rau cov pej xeem sawv daws hais tias, nej puas muaj leej twg nco tau hais tias lub tuam tsev thaum ub zoo npaum li cas? Nim no nej saib zoo li cas lawm? Nej saib lub tuam tsev zoo li tsis tseem ceeb li lawm. Ok, qhov no yog ib qho uas zoo heev li na, nws yog ntawm sab nqaij tawv, nws yog ntawm peb sab ntsuj plig tib si na. Nws hais txog ntawm lub tuam tsev uas peb niaj hnub mus pe hawm, nws tsis tseem ceeb dab tsi. Nws hais rau qhov tias tam sim no tias thaum ub los nws cov uas mus pe hawm Vajtswv los yeej saib tsis tseem ceeb. Peb cov uas nyob rau tiam tam sim no los thaum peb mus rau tom Vajtswv lub tuam tsev peb saib tsis tseem ceeb dab tsi. Yog hais txog kev noj kev haus, muaj pluag noj pluag haus mas sau ntawv coob kawg, tab sis yog yuav los ntawm lub siab dawb paug los yog ntshaw Vajtswv xav mus pe hawm Vajtswv ces tsis muaj twg xav mus li no na. Ua Vajtswv tes dej num tsis muaj twg xav ua li, ces ib yam li ntawd. Qhov ntawm no nws, thaum peb nyeem los li no nws muaj ib qho tawm rau kuv. Ntawm peb lub cev uas yog Vajtswv lub tuam tsev, peb saib tsis tseem ceeb dab tsi li na. Kuv tsis paub nej os, tab sis kuv yog ib tug zoo ntawd thiab. Peb muab Vajtswv, peb lub cev yog Vajtswv tus Ntsuj Plig lub tuam tsev, vim qhov peb saib tsis tseem ceeb, peb saib zoo nkaus li nws tsis txaus peb lub siab, peb coj mus txua qhov no tag qhov tod tuaj, txua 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 peb lub niag cev ntawm no twb puas tag los tseem tsis txaus peb siab qees no na. Qhov ntawm no nws hais ob seem rau peb cov uas tseem ua neej nyob los yog peb cov tuaj hnov ntawm no. Nws hais txog lub tuam tsev peb niaj hnub pe hawm, thiab nws hais txog peb lub cev uas yog Vajtswv tus Ntsuj Plig Dawb Huv lub tuam tsev uas niaj hnub Vajtswv niaj hnub nrog peb nyob. Tab sis peb niaj hnub coj mus ua phem ua qias, coj mus, no, mus txua li ntiaj teb txua na. Zoo nkaus Vajtswv tsim tsis zoo txaus peb lub siab li mas peb coj mus ua qhov no qhov tod, uas peb lub cev twb puas tag los peb tseem qhuas hais tias zoo nkauj kawg no na. Qhov no yog qhov uas Vajtswv qhia rau peb hnub no. Haleluyas. Mus rau nqe 4. Tiam sis nim no nej txhua tus tsis txhob qaug zog, nej cia li rau siab ntso ua hauj lwm rau qhov kuv nrog nraim nej, nrog nraim nej nyob. Amees. Haleluyas. Nws nyob rau nqe 4 ntawm no hais tias, tiam sis no, tiam sis nej txhua tus tsis txhob qaug zog no na. Txawm yog peb nyob rau lub sij hawm ntawd, lawv cov ib yam hais tias zoo li cov Yudais los yog Vajtswv haiv neeg, lawv yuav rov qab los kho Vajtswv lub tuam tsev rau Vajtswv haiv neeg pe hawm Vajtswv. Tab sis nws muaj cov uas tuaj kho, nws muaj cov tuaj thuam, nws muaj cov tuaj txo zog, tiam sis Vajtswv hais tias txhob qaug zog no na. Nws nyob rau ntawm peb tus kheej, ntawm peb lub cev, niaj hnub peb yav tag los peb ua kev txog kev txhaum, dab Ntxwg Nyoog tsim txom peb lub cev ntawm no puas tsuaj puas tsu, ntau yam ntau tsav ua rau peb lub cev no puas tag. Tab sis peb tsis txhob qaug zog, vim lub cev no yog lub cev uas Vajtswv muab av puab, tiam sis peb kav tsij txhawj ntawm peb sab ntsuj plig thiab peb txoj kev ntseeg seb peb mus txog qhov twg. Peb tsis txhob txhawj txhawj hais tias niaj hnub hais ua li peb tuaj hauv no niaj hnub hais rau mos tias cas kuv yuav mob qhov no qhov no, thov Vajtswv pab. Peb txhob txhawj txhawj txog ntawm sab nqaij tawv es qhov mob, peb txhawj txog peb sab ntsuj plig hais tias kuv txog qhov twg thiab kuv txoj kev ntseeg luaj li cas. Yog kuv txoj sia tu hnub no, tag kis kuv puas tau mus nrog Vajtswv nyob? Es peb txhob txhawj txhawj ntawm peb sab nqaij tawv ntawm no, tab sis peb txhawj ntawm peb sab ntsuj plig. Peb txhob qaug zog, txawm yog peb ib ceeb sab nqaij tawv no raug mob li cas los yog peb sab ntsuj plig nws muaj zog ces peb sab nqaij tawv yuav muaj zog na. Qhov ntawm no Vajtswv nws hais ob seem rau peb kom peb pom mus ob seem na. Ok, amen. Ces nqe 5, thaum nej khiav nram teb chaws Iziv los, kuv tau cog lus rau nej hais tias kuv yuav nrog nraim nej nyob. Yog li ntawd, kuv tseem nrog nraim nej nyob, nej tsis txhob ntshai. Amen. Niaj hnub nim no Vajtswv txoj lus cog lus hais tias kuv nrog nraim nej nyob. Vajtswv nrog nraim peb nyob na. Thaum es yus muaj ib qho kev uas ntshai ntshai na, Vajtswv nrog nraim yus, Vajtswv lub hwj chim, Vajtswv tus hluav, lub hluav taws, lub teeb ci hauv yus tuaj qhia hais tias kuv nyob ntawm no, koj txhob ntshai no na. Qhov uas peb khiav teb chaws Iziv los, peb khiav tawm ntawm dab Ntxwg Nyoog lub teb chaws los na, ces dab Ntxwg Nyoog yuav caum peb ib yam li haiv neeg Iziv caum haiv neeg Yixalayees na. Niaj hnub nim no peb cov uas peb nrhiav Vajtswv heev no, Vajtswv yim, koj yeej nrhiav Vajtswv heev mas dab Ntxwg Nyoog yeej ua heev. Es peb txhob txhawj txhob ntshai, Vajtswv nrog nraim peb nyob, Tswv Yexus yeej nrog nraim peb tiag tiag li os. Amen. Ok, nyob rau ntawm tshooj 6, tshuav tsis ntev kuv yuav cog lus, kuv yuav coj lub ntuj thiab lub ntiaj teb, thooj av thiab dej hiav txwv. Kuv yuav co no na, kuv yuav co lub ntuj thiab lub ntiaj teb, thooj av thiab hiav txwv no na. Ok, nej puas pom peb nyuam qhuav pom tau ob peb hnub dhau no, av qeeg nyob rau teb chaws Nyab Laj, teb chaws Thaib, nws loj heev li na, ces puas tsuaj puas tsuv ntau kawg. Qhov no yog qhov Vajtswv co lub ntiaj teb no na. Av qeeg no yog Vajtswv co lub ntiaj teb no, es lub thiaj li ua rau tej av pob ua rau neeg tuag coob npaum li, raug kev txom nyem npaum li ntawd na. Vim hais tias lub ntiaj teb no dab Ntxwg Nyoog ua heev zuj zus li lawm. Vajtswv yuav txog lub caij lub nyoog mas uas Vajtswv yuav los tiag tiag, Tswv Yexus yuav los, dab Ntxwg Nyoog ua hauj lwm heev tiag tiag. Peb txoj kev nrhiav Vajtswv mas nyuaj tshaj qhov qub li lawm. Ob peb lub xyoo dhau lawm, yus txoj kev nrhiav Vajtswv tsis nyuaj, tab sis niaj hnub nim no mus rau yav tom ntej nws yuav nyuaj npaum li cas rau peb na. Es rau siab nrhiav Vajtswv tiag, qhov no yog Vajtswv hais rau peb xwb na. Kuv yuav rhuav txhua haiv neeg thiab yuav coj lawv tej nyiaj tej kub los tso rau ntawm no kom lub tuam tsev thiaj muaj nyiaj puv nkaus. Amen. Ok, qhov no nws hais txog thaum Vajtswv lub tuam tsev thaum ub, Vajtswv yuav tshoov cov neeg uas nyob puag ncig ntawd los yog cov uas nim no ua phem ntawd kom lawv coj nyiaj tuaj tso rau ntawd tuaj kho Vajtswv lub tuam tsev rau Vajtswv haiv neeg pe na, pe hawm Vajtswv na. Tab sis tam sim no na yog, kuv xav txog peb lub zog na, tam sim no peb cov uas raug kev txom nyem es dab Ntxwg Nyoog tsim txom na, thaum yus dhau qhov no lawm Vajtswv foom koob hmoov pub rau yus, yam uas yus tsis muaj los Vajtswv pub rau yus muaj li. Zoo nkaus li yus lub neej cia li vam meej zuj zus twb yog Vajtswv yuam kom dab Ntxwg Nyoog ntxiv rov qab tuaj ib yam li Vajtswv txoj lus hais tias Vajtswv yuav yuam kom dab Ntxwg Nyoog them rov qab rau Vajtswv cov me nyuam no na. Ces peb txhob tag kev cia siab os. Amen. Ok, ces peb mus rau nqe 8 hais tias, yog nqe 8 na, peb tseem nyob nqe 7 xwb yom, nej nrog kuv saib na. Kuv yuav, nyob nqe 8 lawm. Nej tej nyiaj thiab tej nyiaj thiab tej kub uas nyob hauv ntiaj teb no puav leej yog kuv li huv tib si. Amees. Txhua yam tej nyiaj tej kub txhua yam lub ntiaj teb no yog Vajtswv li na, tsis muaj ib yam uas tsis yog Vajtswv li. Thaum Vajtswv muab pub rau peb lawm, yog peb mloog Vajtswv lus lawm, Vajtswv yuav muab rov qab rau yus no. Lub tuam tsev, nqe 9, lub tuam tsev tshiab no yuav zoo tshaj lub qub thaum ub. Kuv yuav pub kom kuv haiv neeg muaj kev vam meej thiab nyob kaj siab lug ntawd. Ntawm tus Tswv uas muaj hwj chim loj kawg nkaus yog tus hais tej lus no. Haleluyas. Vajtswv nqe lus kawg no na, Vajtswv hais txog lub tuam tsev, Vajtswv muab piv txog Vajtswv lub tuam tsev, tiam sis tam sim no Vajtswv hais lub tuam tsev yog peb lub cev no lawm na. Nws hais tias, nws hais tias lub tuam tsev tshiab no yuav zoo tshaj lub qub thaum ub uas kuv yuav pub kom kuv haiv neeg muaj kev vam meej no na. Nws hais txog peb lub cev uas yog Vajtswv lub tuam tsev no, thaum Vajtswv pub rau peb lub cev ntawm no rov qab hloov dua tshiab, nws ntxiv roj ntsha tshiab, lub hlwb tshiab, txoj kev xav tshiab, thiab tej roj tej ntshav siab lawm tshiab rau peb na. Peb tsis muaj mob, peb tsis muaj kev nyuaj siab lawm ces peb lub cev ntawm no nws vam meej tshaj lub niag cev qub tag los es ua kev txaug kev txhaum es niaj hnub muaj mob mas xav kom ib tug mas zaws rawv tas mus li xwb na. Es lub cev ntawd nws twb puas lawm na, tab sis lub cev tshiab Vajtswv hloov dua tshiab uas yog lub tuam tsev, uas yog Vajtswv lub tuam tsev tshiab ntawd tsis muaj mob muaj nkeeg thiab vam meej lawm na. Ok, amen. Qhov no yog Vajtswv hais rau peb na, nco ntsoov os. Amen. Ok. Amen. Ok. Kuv los ntxiv qhov uas Vajtswv cev lus Hakhais ntawm no, Hakhais ntawm no los cev Vajtswv cov lus no. Vajtswv yeej cev ua ntej 520 xyoo yug Yexus los, mas nws thiaj hais txog qhov yuav hloov dua lub tuam tsev tshiab no mas lub neej ntiaj teb xaus Vajtswv coj peb mus nyob Vajtswv lub teb chaws es hloov dua lub tuam tsev tshiab zoo tshaj plaws li lawm. Qhov no yog qhov Vajtswv thiaj li hais ua ntu zus qhia rau koj thiab kuv peb kom peb cia li txaus siab hais tias peb txhob ntshaw lub neej ntiaj teb lawm. Peb txhob ntshaw tsam peb tsis muaj nyiaj, peb tsis muaj txiaj, peb tsis zoo nkauj zoo nraug, es peb tsis muaj npaum li luag tej, cas luag muaj tsheb muaj luv muaj las tsav, luag muaj qoob muaj loo kuv txhab, es peb tsis muaj li luag. Es yog peb pheej mus vuag qhov ntawd ces thaum kawg peb lub neej qub yuav nyob, qub yuav rov qab los sau peb, peb tseem yuav poob txoj kev txom nyem. Nws thiaj hais ua ntu zus qhia rau koj thiab kuv peb. Nws hais txog nws txoj lus lub tuam tsev tshiab yuav zoo. Peb tuav ruaj ruaj, kuv tas Vajtswv twb cev lus los, mas peb tuav Vajtswv ruaj ruaj, peb ntseeg ruaj ruaj, es peb lub neej tom hauv ntej peb yuav tsis txom nyem li no. Lub neej uas peb tsis nyob hauv lub ntiaj teb tsis, peb tsis ua neej noj haus niaj hnub niam no nce toj nqes taug zoo li cov niag ntsaum uas kwv qe pem kwv nrad. Peb lub neej uas Vajtswv yuav muab hloov ua tshiab rau peb yog peb lub neej sab ntsuj plig. Peb lub neej uas peb tau nrog Vajtswv nyob lawm tiag tiag, es nws thiaj li hais ua ntu zus, nws thiaj hais nqe 4 ntawm no tias, nim no, tiam sis nim no nej txhua tus tsis txhob qaug zog. Nws twb tsis cia peb qaug zog na, nws tsis cia kom peb tag kev cia siab. Tej hauj lwm peb ua nws yeej nrog nraim peb tiag tiag. Es tus uas tseem tab tom ua Vajtswv rab nij nus los cia li zoo siab, tus uas tsis tau ua los rau siab ntso nrhiav, rau siab ntso nyob ze nws, nws yuav qhib koj lub qhov muag ntseeg. Nws thiaj hais Nqe 6 nws thiaj hais tias ua lub tuam tsev tsis ntev na, lub tuam tsev tsis ntev, kuv yuav coj lub ntuj thiab lub ntiaj teb, thooj av thiab dej hiav txwv, nws yuav co tiag tiag os, nws yuav muab co tiag tiag li. Tam sim no nws twb co lawm ne, peb twb pom tias nws co, co Thaib teb thiab Mab teb ntag, Mab teb ntag na. Vajtswv hais li cas Vajtswv ua li ntawd tiag tiag li os. Tej Vajtswv los hais no, nim no ib txhia yuav xav tias tej zaum lawv tsis, Vajtswv hais tiag tiag. Yog li ntawd nws thiaj tias nws yuav rhuav txhua haiv neeg no na, thiab nws yuav coj lawv tej nyiaj tej kub los tso rau hauv kom puv nkaus. Thaum nws muab rhuav pov tseg tag lawm txhua haiv neeg na, nws rhuav tag lawm yuav coj tej nyiaj tej kub, yog li cas coj peb txhua tus txoj sia txoj pa rov qab mus puv nkaus Vajtswv yog tus tsim peb. Thiaj hais nqe 8 hais tias tej nyiaj tej kub nyob hauv ntiaj teb no puav leej yog nws li huv si. Txhua tus tib neeg tus tsim tawm teev dab teev nom yog Vajtswv txoj sia txoj pa tag nrho li na. Nws yuav tsis hais tias peb txoj sia txoj pa, tiam sis nws tias tej nyiaj tej kub na, tej nyiaj tej kub peb niaj hnub noj no yeej yog Vajtswv tug. Peb txoj sia txoj pa tsim txiaj npaum li rau tej los tias siav nyiaj siav kub, yog Vajtswv tug tag nrho. Nws thiaj tau hais tias lub tuam tsev tshiab uas zoo tshaj thaum ub uas kuv yuav pub kom kuv haiv neeg muaj kev vam meej. Thaum peb yog kuv ntseeg Vajtswv, Vajtswv tsom kwm peb lub ntiaj teb yuav ploj yuav puas yuav ntsoog yuav tawg npaum li cas los Vajtswv yuav pub peb vam meej, yuav pub peb noj qab nyob zoo, yuav coj peb mus nyob lub teb chaws vam meej tsis muaj kev ploj kev tuag. Nws coj peb mus zoo tshaj peb nyob lub neej uas tam sim no nws nrog peb no, peb tseem niaj hnub Vajtswv yeej nrog nraim koj thiab kuv peb los mas, tiam sis peb tseem yuav khwv noj khwv haus, peb tseem yuav muaj kev txhoj kev txhaum, ntseeg ib ntus plam. Tej tug tsis nyuam qhuav ntseeg tsis txawj ntseeg kom muaj Vajtswv tuaj, tej tug twb muaj muaj Vajtswv ces poob Vajtswv. Es yog lub neej tom ntej no nws yuav zoo tshaj. Vajtswv thiaj tias nws yog tus Vajtswv uas muaj hwj chim kawg nkaus hais cov lus no na. Yog nws yog tus hais cov lus no lawm ces koj thiab kuv peb mloog lus cia li ntseeg ces yuav tsum tau tiag tiag li, ntsib tiag tiag li. Lub neej vam meej tom ntej yuav vam meej, kuv peb yuav tau txais. Lub neej no yog lub tau nrog Vajtswv nyob lub teb chaws uas tsis muaj ploj muaj tuag, tsis muaj kub muaj no, tsis muaj sib cav sib ceg, tsis muaj ntshaw lug teej, koj zoo li kuv, kuv zoo li koj, tsis muaj kev txij kev nkawm, tsis muaj kev nkauj kev nraug, tsis muaj. Es Vajtswv ua lub teeb ci rau koj thiab kuv peb, nws thiaj hais cov lus qhuab qhia no rau koj thiab kuv peb. Ua ntej nws hais rau Hakhais ua ntej 520 xyoo yug Yexus, twb yeej hais ua ntej yug Yexus. Yexus thiaj li los txhiv koj thiab kuv peb. Nws thiaj los muab peb tej kev txhaum ntsia saum ntoo khaub lig raug ntaus raug txom nyem npaum li cas, nws tsis ntxoov ib los. Es Vajtswv yeej hais ua ntej ua ntu zus los txog ntua hnub yug Yexus, Yexus thiaj los cawm koj thiab kuv peb. Nws tias kom peb dawb huv ces peb dawb huv, nws tias peb tsis muaj txim ces tsis muaj txim. Peb ua Vajtswv tsaug hais tias lub neej tom ntej peb tuav Vajtswv ruaj ruaj li niaj hnub nim no, nej txhua tus, nej tso nej qab num tag nrho nej saib ntsoov mus. Kuv paub hais tias peb cov nyob sab teb chaws no ces ua hauj lwm los yuav pw ces kav tsij nkag hauv Zoom mloog seb Vajtswv yuav qhia dab tsi rau kuv os. Ho cov nyob Thaib teb thiab Nplog teb, Nyab Laj teb ces sawv tseem ua tshais noj tsuag tsuag yuav mus teb yuav mus dab tsi los qhib caj poom es ke ua teb ke mloog seb Vajtswv yuav hais dab tsi rau kuv, yuav txhawb kuv lub zog li cas. Vajtswv zoo tsis zoo los lub ntiaj teb yuav xaus tiag tiag li. Vajtswv cov me tub me ntxhais, ib sim neej yog tsis muaj Vajtswv ces koj thiab kuv peb ces laus pes tsawg tiam tuag pes tsawg thaum, koj yeej tsis paub kuv tsis paub koj. Ua cas tib pliag ntshis xwb peb koj thiab kuv peb sib paub, koj hu kiag kuv teb kuv hu koj teb, peb cia li hais lus li uas koj thiab kuv, koj nyob ntawm kuv ib sab kuv nyob ntawm koj ib sab. Es qhov no yog Vajtswv tiag tiag, es peb ntseeg Vajtswv tus kub, ua Vajtswv tiag tiag. Vajtswv tsaug koj cov lus no. Ok, ces peb, Amen.